Hola amigos, bienvenidos a mi canal. Para los que no me conocen, mi nombre es Alexander Barreto y el día de hoy vamos a hablar sobre un tema que pocas personas conocen y es cómo emigrar a Brasil con todo pago y sin idioma, así que acompáñenme. Y el día de hoy nos encontramos en una de las ciudades reconocidas de Brasil por tener muchas fuentes de empleo, por ser una ciudad con un estilo de vida muy bueno para sus habitantes. Sigue bastantes inmigrantes, así que vamos que se los voy a contar todo. Ahorita vamos a llegar a una plaza de la ciudad para hablar sobre el tema más a profundo. Vamos. Y aquí en Brasil existe un organismo de seguridad que se llama la Policía Federal, que es la encargada de hacer todo este trámite de traer a los emigrantes a las ciudades del interior de Brasil y ayudarlos con el pasaje de avión, con la estadía y también a conseguirles un empleo. Entonces, la Policía Federal tiene un programa que se llama la Misión Operación Acolida, o sea, en español, Operación Acogida. ¿Qué pasa? Esta operación se encarga de que aquellos emigrantes que se registren en esa operación, ellos sean trasladados a estados de Brasil con mayor fuente de empleo, con más oportunidades para un estilo de vida mejor y también los ayuda en el tema del alquiler. ¿Qué pasa con el alquiler? Otros organismos también, otras entidades que se encargan de que cuando la persona consigue empleo en una de las ciudades de Brasil escogidas, en esa ciudad, esas organizaciones le pagan 3 meses de alquiler pago, con servicios también, le dan un kit de higiene por esos 3 meses y también le dan una tarjeta de alimentación por los mismos 3 meses. ¿Qué pasa? Que durante esos 3 meses la persona cuando llegue se establezca en un sitio, comienza a trabajar en el lugar donde fue asignado por la Policía Federal, Misión Acolida, y tenga 3 meses para estabilizarse, a guardar un poco de dinero para pagar los siguientes meses, y la tarjeta de alimentación puede durar hasta 6 meses, dependiendo de que si tienen hijos o no. También existe la organización llamada CRAS. En el CRAS de cada ciudad, la persona cuando llega se tiene que registrar y esa entidad de CRAS, que es una entidad de ayuda social en todo Brasil, se encarga de darle una cesta de alimentación, de darle ropa, porque a veces te mandan para ciudades frías, ciudades donde nieva a veces. Entonces esa entidad se encarga de darte ropa de abrigo, darte cobertores, cobijas, almohadas, hasta camas te pueden dar, y en casos extremos te pueden ayudar con cocina, nevera y otras cosas de prioridad. Entonces, ¿qué pasa? Cuando llegas a Brasil por frontera, en este caso frontera de Venezuela con Brasil es Pacaraima, se encuentra la Policía Federal, una oficina de la Policía Federal en Pacaraima. Ahí tienes que hacer tu documentación de identidad, de cartera de trabajo, de CPF, y ahí mismo en esa entidad de la Policía Federal te puedes informar de cómo registrarte en la misión de la Operación Acolida para interiorización por vaga de empleo. La interiorización por vaga de empleo, como ya les mencioné, es la Policía Federal se encarga de conseguirles trabajo a aquella persona que se registró en las ciudades, en diferentes ciudades de Brasil. Puede ser la capital, Sao Paulo, Santa Catarina, Curitiba. En mi caso fue en Río Grande del Sur. Ahí te traen el avión con los pasajes pagos. Tienes que esperar aproximadamente 1 mes o 2 meses para que el avión se llene también. Y siempre están saliendo aviones. Entonces ellos te ayudan también, te dan alimentos, te dan refugio si necesitas quedar. Si no tienes dónde quedarte, ellos te dan el lugar donde quedarte, te dan una carpa para que quedes ahí esperando hasta que salga tu vuelo. Y bueno, te trasladan hacia la ciudad, te ubican en una casa como ya mencioné, y para mí me parece muy excelente a comparación de otros países de Latinoamérica como lo es Colombia, Ecuador, Perú, Chile, que prácticamente
existe mucha xenofobia y los emigrantes venezolanos, haitianos, cubanos eh, son bastante criticados y no hay apoyo para nosotros. Y por eso yo siempre recomiendo 100% en Latinoamérica el país de Brasil, por ser uno de los países que ha recibido bastante inmigrantes y de verdad la gente, no existe nada de xenofobia, no existe nada de racismo, la gente es demasiado amable, te recibe con aquel cariño, te ayuda en lo que pueda. En el idioma no se vayan a parar porque en los trabajos que están asociados con la operación acolida de la Policía Federal, ellos no les importa, la mayoría no les importa el idioma de verdad, la mayoría son empresas que solamente necesitan que estés ahí trabajando y nada, sí, cuando son lugares que tienes que trabajar con el público, con clientes, sí necesitas tener un poco del portugués, pues pero nada del otro mundo. Así que yo lo recomiendo 100%, mi gente. No se queden estancados en los estados de Roraima o de Amazonas, porque de verdad que ya está, digamos que están demasiado llenos, demasiado lotados de migrantes, tanto venezolanos como haitianos y guyanés también. Y salgan de allá, que aquí es otra vida, se gana más que en otros estados también. Aparte de un sueldo, también te dan bonificaciones, te dan vacaciones bien pagadas, todo legal. Y bueno, eso ha sido todo en este video. Si necesitan saber o tienen alguna duda de lo que hablamos, déjenlo en los comentarios. Y espero su ayuda, suscríbanse al canal y hasta un próximo